Gak mau, gak masuk, cara aja gitu. Woi.